I guess when they got forced into the Western culture, they wanted to bring them water back. And this is their village. Buenas tardes, Gustavo Macul. Welcome in the Amazon, and you can take any pictures you want from him. So you can take Gustavo Macuna back home. Gracias. Gracias por venir al Amazonas. Muchas gracias por esta visita también aquí en la casa. Esta casa eran los abuelos donde ellos vivían siglos de años, y aquí donde salen las historias, cuentos, leyendas, curaciones, oraciones. Eso es lo que ellos curaban, todo lo que ellos vivían alrededor de ellos. He's saying that this is a place where his ancestors, his grandparents and their grandparents used to come and gather around to tell stories, to perform healing sessions, and everything revolved around this place, around this house. Y esto es lo que los abuelos traían herencia. Nosotros lo que tenemos es herencia. And they La have sangre. the heritage of those ancestors in their Herencia en blood. la sangre. Trabajo, falta comunicar un poquito el mundo entero. Nos olvidamos del trabajo. Si nosotros no enseñamos a trabajar a los hijos de nosotros, entonces, ¿qué será? Gustavo, yo no. Entonces, estos trabajos es lo que nosotros tenemos en esta casa. Después venían las historias, curaciones de diarrea, vómito, fiebre, escalofrío, gripa, He said about all the fiebre, diseases y that todo they lo que estamos rodeados de ellos. and how this house they also transmitted the need for work, for occupation, and this house was also their like their workplace, their line of work, and the value that goes with that work. Y esta comunicación es lo que Gustavo está en la ciudad de Leticia, Tabatinga, Perú. Si no, no existía. Estos consejos que ellos me dieron y la herencia de ellos, la sangre, sudor de ellos. Hay que hablar mucho del sudor, de los amigos, los cariños, lo que le dan a uno, lo que vienen a visitar, así como ustedes. De eso se habla aquí. Sí. And when you gather around this place, you talk about sweat, effort, like heritage, feelings, friends. I don't know, kind of sort to create a positive vibe, and that's what you try to transmit when you come around Sita and nice visits like the one that we're doing here. Entonces, para hacer esta casa, le voy a dar el nombre de esta casa. Mi abuelo no hablaba la lengua que yo hablo ahorita. Yo remedo muy mal. Pero mi idioma macuna sí lo tengo. Este es mi mundo, esto es mi idea, y mis ojos lo que me hace dañar. Y mi corazón que me mantiene todo mi cuerpo. De ahí viene esta casa. Primero hay que trabajar. Si no le enseña a trabajar a uno, en la casa de uno se muere uno de hambre. O lo que está pasando en el mundo entero. So he's saying that there's something that escapes me, right? That escaped my Spanish, but he's again speaking at how the first thing that you gotta teach the little people or the people in general is the value of work, of effort, of sacrifice, and how that the good that is in the world comes after that. Comes after that effort that you put into it. And his grandparents transmitted all that knowledge
not in the native tongue not in the tongue that he's speaking right now, which is the one that I speak and the one that I'm trying to get down to you, but in another tongue. And some things might again escape him. Some of the knowledge may be a little lost in translation, but he wants us to know that he's speaking right from the heart, from what's inside of him. Y esta casa, mi abuelo no tenían ropa, no tenían un zapato, no tenía nada, sino tenían su bayuquito. Entonces ellos no hablaban esta lengua que yo remedio, muy malo. Entonces, el nombre de esta casa, hoy lo van a llevar, de Gustavo Macuna. El nombre de esta casa, díganme. And el nombre de la casa es Gustavo Macuna. No, el nombre de esta casa es, van a repetir todo y lo graban. Y le voy a regalar 7 libros. Oh, he's going to give us the name of this house, and we're going to repeat it, and we're going to like record it in our minds. So this is what he is going to gift us with. Y 7 libros. Sí, y 7 libros. Algún día me regalan uno, pero le voy a regalar 7. Pero el nombre de esta casa no es Maloca. Muchas gracias por venirme a visitar. Porque mucha gente dice que Maloca loca. No, Maloca no es loca. Pero si era loca la Maloca, entonces mi abuelo como la Zabaleta, la misma, la Cucha, la Mojarra, el Tucunaré, Temblón, Bujeo, Lechero, etc. No, ellos eran sentados en su oficina. Y esto es lo que manejaban esto. Muy espíritu, Sí. muy cultural y muy sabio. Muy inteligente mis abuelos, por la espiritualidad. He's talking about his grandparents and how they were really smart, spiritual people, and how the term Maloca might be a little misinterpreted right now, because it sounds very close to the Spanish word for crazy. And kind of a combination between the word bad in Spanish, malo, and loco, which means crazy. And he's trying to tell us that there's none of it there, here, that his ancestors were actually pretty smart, wise, and just spiritual people. Ya el nombre de esta casa lo van a repetir todo And y lo graban. we're going to repeat the name of this house, and we're going to record it in our minds or with our cameras. Lo graban y le voy a regalar 7 libros. Van a repetir conmigo. B, Bu, Q, ku, A, Vi, vi, Ri. ri. Bukaviri, casa Bukaviri. del anciano. En español, Bukaviri, casa del anciano. It's home of Es el the que se elder in sentaba. Spanish. It means home of the elder. Bukaviri. Bukaviri. No es Maloca, Bukaviri. All right. ¿Ya? Y es el que se sentaba allá, muy espíritu, muy sabio, muy inteligente. Bukaviri Por la era espiritualidad. el anciano, Sí, el anciano que se sentaba y hacía esta casa. y es el nombre de la casa también. Sí, de la casa, Bukaviri, casa del anciano, es el que se sienta y es el que maneja esta casa, con su espiritualidad y la inteligencia que tiene. Oh, so the Bukaviri is also, it's not just the name of the place, but rather the name of the person that gives meaning to the place. That elder that kind of runs the place with his mind, his wisdom, and his spirituality. That's Bukaviri. It's not just the name of the house as we would name our things, our material things. It has a deeper meaning. Y para ello utilizar todo esto, tenía que hacer oración, rezar, curar, todo, y así lo iban a manejar y a trabajar. Entonces, ¿qué ellos decían? Si tierra, vamos a rozar. Tierra, vamos a tumbar palos. Tierra, vamos a quemar. Tierra, vamos a hacer hoguera. Tierra, vamos a sembrar. Yuca, plátano, ñame. Y plátano. el anciano decía tierra, Tierra, y uno ya sabía qué era lo que tenía que ir a hacer. que iba a hacer tal tierra. Nosotros trabajamos en tierra. No trabajamos en territorio, no trabajamos en resguardo, lo que dicen algunos indígenas, sino tierra. Todo era tierra, tierra, tierra. So they didn't have a word for, they used kind of the word land. So the elder spoke about land, and they kind of knew what they were about to do.
whether it was to farm, to make fires, to plant the different plants that the different crops, and just the elder just said, use the term land, not meaning like their territory, but like their land, kind of in a bigger meaning. I'm hoping I translated this right. Y de esa tierra ellos sembraban tabaco, coca. De esa tierra ellos sembraban plátano, yuca, ñame, batata, lo que le dije, y frutales, chontaduro, uva, guama, copazú, mango, borojó, arazá, todo. Después de eso viene de hierbar, arrancar la hierbita, mirar la matica de coca, mi platanito, un gusanito así me mata, viene un cuido. Y de ahí viene esta casa. ¿Cómo se llama esta casa? Bucavity. Bucaviri. Felicitaciones. Felicitaciones, Bucaviri. Entonces no es Maloca para nosotros los indígenas. Muchas gracias por usted venirme a visitar, porque mucha gente dice, Maloca, loca. No es loca, sino es una palabra. Bucaviri es un tipo que tiene su espiritualidad y es hereditado. Gustavo ya nació con esta inteligencia. Gustavo ya nació para estar sentado aquí en la ciudad de Leticia, Tabatinga, pero muy inteligente nací para eso. Entonces, Gustavo, ¿qué vino a hacer? Amarrar con el mundo entero. Mi abuelo decía, blanco al indígena, indígena al blanco. Entonces, cuando el blanco no puede, el indígena puede. Cuando el indígena no puede, el blanco puede. Esto es lo que Gustavo ya viene a amarrar con el mundo entero. Sí, hermano, ¿cómo estamos? ¿Qué estamos pensando? ¿Cómo vamos a arreglar? ¿Cómo vamos a organizar? Gustavo trataba de que toda la gente trabajaran juntos y entendieran que la fortaleza de uno... La semilla que nosotros regamos, lo que los videos regalan hasta hoy en día. Estamos en el mundo de la tecnología. Mi abuelo hacían cuando no había mucha tecnología, pero ahorita estamos en el mundo de la tecnología y no nos ahoguemos en un vasito de agua. Mucho mejor y más. Oh, he's talking about the mindset. His grandparents said that sometimes what the white man can do, the Aboriginal can do, and vice versa. So he didn't tell them apart, and he tried to convey the mentality of now in this modern world in which we have all this nice stuff that we shouldn't, as he said, drown in a glass of water. Like we should try to tell apart the important stuff from the stuff that just, I don't know, is kind of not important in our lives. And then again, that's what he was saying about when he was naming the different cities. He said that it was like he was part of all of them at the same time. At least that's what I'm making of. It's really difficult to translate the expressions. Yeah, exactly. Because most of the time, what they're saying, it doesn't mean that what you think it means. It's like histories and stuff. It's really difficult for me to do. But you're doing really good. Yeah. Entonces, de ahí venía esta casa. Next time we hire him. Entonces, esta casa hay que trabajar. Entonces, mi abuelo rezaban tabaco y coca. Hermano, vamos a hacer la casa de nosotros. Esto es lo que hacían en esta casa. Vamos a hacer la casa de nosotros. No es mi Maloca. Vamos a hacer la casa de nosotros. Todo, y eso es lo que es una comunidad, como hormiga, amontonado, todo. Vamos a trabajar la casa de nosotros. Entonces cuando los abuelos decían vamos a trabajar la casa de nosotros, entonces se repartían los trabajos. Entonces uno sacaba estantillos, los otros las vigas, el otro esos estantillos, las vigas, los reyes, las vigas arriba, las varas, bejuco yaré. Es malo que está todo amarrado con puro bejuco yaré. Todo, bejuco yaré. This house is built just tied with vines. It's not, no nails in there. Wow. Ahí está la hoja caraná, está la ripa, el cerco. Entonces hay que preguntar cuando algunos hablan dónde bailaban los abuelos. No se puede bailar en el camino, no se puede bailar en el monte, no se puede bailar bañando. De pronto algunos hay que hacer esta cara. And he said that when the elder said like we gotta make the home, he always talked about our home, a home for the whole community, and the way that they operated was kind of with a hive mentality.
they did not up. This house wasn't built by individuals. This house was built by individual beings that worked as parts of a greater whole. And he was saying how all of the materials that comprise the house, the beams, the shingles, everything was made out of natural materials, and it's all as Goran said, it's tied up with vine stuff. And the importance of this place, he's stating like he was talking about dancing. I think he meant dancing. Each traditional. Everyone had a different job. Right. He also talked about the different jobs that everyone had, but it's not like they were specialized, you know. And he was talking about dancing like this is a place for enjoyment, not literally. I think he didn't mean literally dancing, but more like place of enjoyment, because he said like you can dance in the road, you can dance in the bush, you can dance while you're bathing, while you're in the river. So this place had that significance also. He said dancing, but I think he meant what he meant is enjoyment, place for, just Ahí like. cuando ellos cantaban ya. Cantaban periperi, la música, yaca, no corilla, periperi, la música, yaca, no corilla, no corilla, no corilla, va, no corilla, no corilla, no corilla, inyo, inyo. Vere vere piacare, vere vere piacare, vere vere piacare, vere vere piacare. Bari, bari vaya cairo, bari, bari vaya cairo, bari. Maribaya Cairo, hermano. Bueno, mi abuelo estaba conectado a la espiritualidad y su cultura, respetaba mucho, adoraba mucho lo que tenía. Hablaban 4 horas, yo le voy a hablar 2 minutos. O 5, sí, hermano, así venía abuelo de nosotros. Así mismo nosotros estamos dejando la raíz de lo que como vivían los abuelos de nosotros. Por eso hay que escuchar muy bien cuando los abuelos hablan. Así nosotros estamos también editando esto, digo, hay que rezar cielo, tierra y agua. Ya yo recé también todo, la tierra tiene infecciones, los palos tienen infecciones, tienen rasquiñas, todo tiene pelusas, todo nos fastidia el cuerpo de nosotros. Así mismo yo ya recé también la tierra para que no dé calambre, no nos dé campoya. Los hijos de nosotros, los nietos de nosotros, yo les recé ya cuando los abuelos están bailando para que ellos no lloren, los niños, ellos se fastidian porque no es la casa de ellos. Así ya yo recé también aquí para que no nos pese nada, dije aquí ya yo recé huracanes, terremotos, vientos, truenos, relámpagos. No puede pasar accidente aquí, porque mis nietas, mis hijos van a quedar viudos. No, que llueva en otra parte, pero aquí no, le estamos nosotros compartiendo. Hay historias también que las abuelas de nosotros se fueron. Hay que comunicar, ahí donde yo digo hay que comunicar. Malo un poquito la comunicación. Hay que comunicar, y aquí yo vine con mi señora, con mi amiga, con mi cuñada, con mi hermana, con mi socio, vine solo, vine a ayudar a cantar, ese es el que va a alegrar pues, la mano. Ya. Well, this part was really, really hard. Bueno, ya yo quedaba, después que yo busqué el diccionario, para ir rápido. Así ya yo recé también mi tabaco, así también hay que rezar todo, este es mi corazón. Este es mi corazón a los 7 años que yo salí. Tengo 66 años y esto es lo que yo manejo. Si yo no sé manejar este tabaco, no le puedo soplar a nadie, le va a dañar la energía. Ya. Oh, he's saying how important it is for him to know how to handle that thing, because with that instrument he instills energy in the recipient of the tobacco, and if he can't do that, then it's like he can transmit the good energy. And it takes it away. It takes it away. Yeah, it takes away the good. Gives bad energy if he doesn't know how to use it. Oh. Sí, Yeah, este es lo que that's what he entonces said. Gustavo tiene. Si yo no sé manejar, no sé rezar esto, no le puedo soplar a usted, le va a dañar la energía o la espiritualidad. If he does it Entonces- wrong, it'll damage your energy or your vibes.
And he talked how he prayed on everything that's around this house, under this roof, so no harm can come to anyone under this roof. And he said how he prayed for earthquake, rain, floods, diseases, and even damage to the structure of the place to go away. He's actually talking like about the importance, the significance of this place, how everything revolves around this place. It's really overwhelming, really. The guys that don't know Spanish, you don't know what you're missing. This is really. I think the important thing he said is that one of the things they praise, he said, spiritual, land, and water. Those are the three important things that they worship. But they pray to those things for everything. And he's saying like nothing bad can enter this place. And he's prayed for his family, for his friends, for everyone, and that's what his ancestors told him, and it's important that he knows how to communicate that, and how important it is. It's amazing how important it is to listen to your elders, how deeply engraved it is in his culture. And it's just, this is a fascinating world, it's a fascinating experience. Perdón. Sí. Entonces, Sorry for all the pressure. entonces este tabaco, donde uno siembra, hay que rezar. Las hojitas de tabaco le dan gusano y si yo no sé rezar esto, me puede hacer cáncer o herida. He's saying that when he plants the tobacco, he needs to perform kind of a ritual. He needs to say a prayer, and if he does it wrong, then the tobacco is going to hurt. It's going to hurt him. It's going to give him diseases and stuff like that. So he really needs to do it right. Ahí viene subiendo la mata de tabaco y da flores. Y en estas flores, ¿qué le lamen? Más peligroso todavía. Hay donde le lamen cucarachas, mariposas, grillos, cucarrones, colibrí, araña, conga, escorpión y Gustavo. Entonces tengo que rezar esto. Si no, no. So he's talking about when the tobacco plant, when the tobacco flowers blossom, he needs to pray the hardest, because that's when all of the insects, the creepy crawlies, go around these flowers, and also it's like he put himself into the list of things that go, and he said like lick the flowers, and if he doesn't do it right, then harm will come to the people that he is trying to transmit the energy to. Entonces este tabaco, yo lo voy a acá. Este tabaco lo va a soplar a todo, muy despacio. Ya. Entonces este tabaco no es para sinusitis, yo no tengo. No tengo. Yo tampoco. Ya. Este tabaco es para conectarse en espiritualidad ya. ¿Qué vamos a hacer? La fe que nosotros tenemos. Lo detiene, yo le soplo muy despacio, botan. ¿Ok? Entonces vienen uno por uno y a sacar, soplar tabaco. Okay, so Muy despacito. Y saquen fotos y eso viene. Entonces, ¿qué hacen? Ahorita se paran acá y cogen aire. Lo que hacen, detienen, yo les soplo muy despacio, botan. Entonces, ¿qué hacen? Cojo aire del que yo tengo fe. Y lo que Gustavo tiene manejado el tabaco, lo tengo en mi nariz, que es para conectarse en espiritualidad. Entonces, listo, tengo ese tabaco. Bueno, venga, entonces vamos a soplar tabaco. Uno por uno. should I go Sí. first? ¿Sí? Or You go for it. It's the same thing. A little bit different. Saque foto ahí individual. Dígame vuelta. Ya, ahorita. ¿Qué hago? No sé cuál. Detiene, yo le doy. Bote. Y respira. Ya. Muy suave, muy despacio. Otro indígena no puede poner este porque le sepa mucho. Yo no. Ahora. Detiene. Ya, y respira. Ahí se siente que Gustavo tiene este manejo. Ahora venga otro. Y So la you gotta cámara, saque foto a él. Cada uno inhale, así van a sacar. Hold it. He's gonna blow it in you. A little bit the second Then time. breathe a little bit. Ustedes mira a mí. Breathe in, Ya. hold the air,
Cero. Don't breathe in, and he'll blow the tobacco down your nose. You inhale it a little bit, and then you expel it, and then you breathe in again, and that's where the kind of the spirituality gets into you, and it's actually where it tastes the better. Otro los hermanos, amigos. All right, guys, that was just a little discussion. Got Jason back here. It's interesting to me to see other cultures' perspectives on work and heritage and history and spirituality. Just a really, really cool discussion. So I'm just going to post that in its entirety and go from there. What's your thoughts on this? It's great to see that other cultures have such a strong work ethic also. That was one of the things that he said was most important to pass on to future generations. Pretty amazing. Yeah, it's very awesome. I feel very grateful to be here, and it's very ancient. I'll show you a little bit of footage of just how this is made, and this is amazing. And then there's Joe. All right, guys, if this has been valuable to you, hit the subscribe button, and thank you for watching TJ.